Hwlffordd ar gic gyntaf wrth iddyn nhw ymweld â Met Caerdydd heno yma ar gyfer y gêm gyntaf yn ail ran y tymor. Ac ergyd gynnar yma gan Ben Armyn yn syth at y golwr Sam Seeger. Ffwrdd Wandwy ar tafliad sy'n ar canol. Roscoe ar ergyd. A hwnna'n gwiro am gic gornel. Roscoe gwneud y dda. I danio hwnna ar y cynnig cyntaf. Lewis Rhys draw i gymryd y gic gornel. Mewn i'r canol. Bol tu ar canol. Mae'na gic o'r spotted wedi cael ei roi'n fan hyn, dwi'n meddwl. Wel, y peniad yna yn un isel. Joel Edwards fel oedd yno. Ac mae'r penderfyniad wedi cael ei roi o blaid Met Caerdydd. Oedd hwnna'n droed uchel. Adam Roscoe sy'n camu fyny. Arbediad campus gan Ifan Not. Dwylo cadarn. Mae'n atal Roscoe a Not sydd wedi dod mewn i'r tîm heno yma yn lle Luke Rhys yn y gôl yn dangos pam yn fyna. Mewn y daw hi gan Lewis Rhys. A'r peniad cadarn. Heibio'r postyn. Ddim yn bell o gwbl. A'r chwaraewr newydd Toby Reison sydd a'i ben yn ei ddwylo yn gwybod pa mor agos oedd hwnna. Mewn â hi gan Lewis Rhys i'r canol. Peniad Sam Jones. Ac arbediad da gan Ifan Not. Lawr yn sydyn i ddal hwnna. Peniad rhydd i Sam Jones mewn gwirionedd. Cyfle cynnar yn yr ail hanner i Hwlffordd roi'r bêl yn y cwrt Cosby. Corey Shepherd sy'n ei chodi hi. Sam Seeger yn cael ei wthio yn fyna. Mae'r bêl yng nghefn y rwyd gan Greg Walters, ond bydd hi ddim yn cyfri. Seeger wedi cael ei lorio yn fyna gan Dylan Rhys. Ond y gyfle rwan i cael McCarthy. Sy'n dod o hyd i Ben Armyn. Na, di tacl dda fyna gan Joel Edwards. Ffwrdd Wandwy sy'n lledu'r chwarae. That's Jasper Payne. Payne yn erbyn Jacob Bacon. Payne yn mynd i hun. Honna dros y trawst. Ond ergyd nerthol gan Payne. Hediad pwrpasol tuag at y cwrt Cosby. I uchel i boeni Ifan Not yn y gôl yn y diwedd. Yn y ffordd drwy'r ail hanner. Mae'n parhau ddi sgôr fan hyn ar campus Cyncoed. Fel oedd hi. Yn arfer ddau dîm fan hyn yn gynharach yn y tymor. Rhys a Brwsyn parhau i fynd lawr y chwith. Y croeso mewn i'r canol. Rwy'n sy'n dysgu ni Owain Jones yn ergyd yna. Gan Dan Hawkins wedi rwystro. Ddiffyn arwrol. CJ Craven. Captain Met Caerdydd oedd yn y ffordd. Rhys a Brwsyn. Ei rediad yma'r hyn ac yn ergydio! O, mae'n ei canfod cefn y rwy! Dyna i chi chwip o ergyd gan Rhys a Brwsyn. Mi greodd o'r lle i'w hun. Ond ar ei droed wan, mi gafodd o'r ergyd a bosib nad oedd Met Caerdydd yn disgwyl hynny. Dan Hawkins ar peniad. Ech rhywun Met Caerdydd. Ar yn erbyn i gilydd o fyna. Walters di cael ei bas mlaen. O, mae'na gyfle fyna. A Owain Jones di cael ei lorio. A liwd i'r cerdyn yma. O, mae'n goch. Mae'n goch i Toby Reison. Ac ar ei ymddangosiad cyntaf o i Met Caerdydd. Ers yr wyddo o glwb Gleisis United yn Gibraltar fis yma. Mae Toby Reison wedi cael ei anfon o'r cae. Os na le i groesi. Mewn i'r canol gan Edwards, Matthew Chubb. Sio troi. Os na le iddo fo seithi. Ond dal i fynd. Ac yna i'r canol. Allan hi gan Hawkins. Harry John. Rhys yn rhwystro honna. CJ Craven yn trio. Dix y cyfongo methu reoli. Hwlffordd yn clirio. Ben Armyn yn cadw hwn ar dir y chwarae. Cario'r bêl fyny'r cae ydy'r nod rwan. Armyn yn dal i fynd. Mewn i'r cwrt Cosby mae Armyn. Ac yn sgwario'r bêl i Corey Shepherd. Mae'n ddwy. A reit ar ddiwedd yr amser ychwanegol. Mae Hwlffordd wedi sicrhau'r triphwynt. Gwaith gwych gan Armyn ac yna mor anhunanol.
i sgwario'r bêl i Corey Shepherd. Dyna'r chwipman ola i gadarnhau'r canlyniad.